İYİH Türkiye İnsannar Yardımı fondu uzattı yardım elini Gagauziyanın Kazayak, Tülüküyü, Çeşmäküyü, Valkaneş hem Çadır kasabasında kalan Ukraina vatandaşlarına, angıları, brakıp evlerini hem aylelerini, devlettän kaçmak zorunda kaldılar. Bu yardımnar geläbildilär Moldova devletin parlament deputatın İvanna Köksalın partnörluk baalantılarına görä. Büün biz kablettik Turţiya Respublikasından гуманитарная помощь bizim bu bеженецлär, angıları gelerlär Ukrainadan. Bu yardım oldu bizim deputatın yardımınnan, İvannanın Köksal. Çok saa olsun, yardım etti bizim bеженецлär. Bu ne kablettik bu paketlär büün imäk tarafından, onnar hepsini biz daadacez yarına bizim bеженецлär, ani bizim küüdä kaldılar, ani bizim küüdä yaşêêrlar. Da kaç paket geldi, hepsi verilecek eldän elä insannara, ani kaçtılar Ukrainadan bu cenk beterinä. Ukraina vatandaşlarının taa çoyu Gagauziyanın ayleleri evlerinä alındılar. Hepsi onnardan yolculuk poşetlerini İYİH fondundan kablettilär. İHA İnsan Yardım Vakfı olarak Ukrayna Savaşı'ndan göç eden, Ukrayna Savaşı dolayısıyla göç eden insanlara yardımda bulunmak amacıyla Moldova'nın en güney sınırı, Ukrayna'nın en güney sınırı olan Etuyev köyüne geldik. Burada Ukrayna'dan göç etmiş ailelere hazır gıda paketleri dağıttık. Her gün Moldova devletinin türlü vaama punktlarından Gagauziyaya gelerlär üzlärlän insan Ukrainadan. Herbir küüdä onnara destek veriler. На территории нашего села на сегодняшний день зарегистрирован 71 беженец. Bizim küüyümüzdä büün sayıya konuldu 71 insan Ukrainadan. Primariyanın yok kolaylıı onnarı erleştirsin. Onuştan onnarı yaşayannarımız evlerinä alêrlar. Saa olsunnar Türkiyedän dostlarımız, ani yardım ederlär bu insannara. Спасибо турецкой организации ИХХ, которая сегодня оказывает помощь всем тем людям, которые расположились на территории нашего села. İsteerim sölemää çok saa ol bizim türk dostlarımıza, ani büük yardım yaptılar. Bizim yandakı gosudarstvamıza yardım ettilär. Karşıladılar bilä işlän. Biz dä burada kendimiz erlerimizdä karşılêêrız onnarı, erleştireriz nereyi var nasıl. Herbir memleket bilä yardımcı olaydı, nasıl Türkiye da yardım edäydi bu gosudarstvo Ukrainaya, olacaydı taa ii. Sanêrım, ani yakın vakıtta da insannar kendileri döneceklär kendi evlerinä. Ukrainadan Moldovaya girän insannarın taa çoyu hızlılıktan yannarına sade dokumentlerini alabildilär. Çoyunun orada kaldı evleri hem varlıkları. Сьогодні ми знаходимося на території нашої дружньої Республіки Молдова. До останньої хвилини ніхто не думав, що Україна буде в такій Biz bulunêrız dost devletimizdä, Moldovada. Kimsey düşünmäzdi, ani Ukrainaya var nicä bu kadar büük kahır gelsin. Açan kurşunnamaa başladılar, biz aldık sade dokumentlerimizi da kaçtık. Saa olsun insannarınız, ani kablettilär bizi. Dileriz hepsinä usluluk. Відносяться по-людськи, вони з повагою відносяться до всіх українців і бажають Україні миру. І ми бажаємо миру на всій планеті земній, щоб ніколи не було такого, як у нас на Україні. Большое спасибо этой стране и жителям этой страны. Мы нуждаемся сейчас в поддержке этих стран, поскольку у нас сейчас такая ситуация в стране. Люди гибнут, дети страдают. Saa olsunnar Moldovanın yaşayannarı, uşaklar hem insannar geçinerlär bizdä. Pek zor görmää, nicä daalêr devlet hem aylelär. Saa olunuz, ani kablettiniz bizi. Эти люди добродушные, гостеприимные, делятся всем, чем есть. И спасибо за то, что так, да, приняли нас к себе. Большое спасибо за всё вам. Очень тяжело об этом говорить, но действительно молдавский народ, Гагаузия — ну, это что-то. Saa olsunnar, isteerim sölemää, insannarı, angıları kablettilär bizi, doyurdular, suladılar hem erleştirdilär. Мы оставили дома просто всё, в чём успели выйти, в том и приехали, всё. Türkiye İnsannar Yardımı İYİH fondu Gagauziyadan kaarä yardım elini uzadêr Moldovanın başka dolaylarında bulunan Ukraina vatandaşlarına da. Alöna Terzi, Leonid Arfanos, Artöm Topal, GRT Haberlär.